Iyâ. Iyâ. Ah, kemarin deh. Iyâ. Ah. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Kanan kiri, Bet, kanan kiri, Bet. Kene, Bet. Hah? Kene. Put! Sakènè'an polè, Bet. Put, Putri, yâ. Bulong, rè. Put! Iyâ, iyâ, na'. Iyâ, na'. Di bânnya' la, na'. Di kiri, ra. Olè, Ri. Olè, olè. Sapa nyoro? Dro, dro, dro. Asap neraka, rè. Pus, è dinna' ta' èlè' ghellâ'. Nah, pokon mon dâri jhâbâ pon roko' anu, ro, eppaghân, di bengkok. Lo karpet molo la pahong, Jo. Din sapa la rè din orèng, ah? Lè, lè. Din ro. Woi. Din sapa rè can bân, Bè? Sè rowa. Din sapa? Arowa, ya, ro. Din orèng. Din ro. Can kok. Kotak ji sè mrè Ivan, pon ya, Kak, yâ? Iyâ. Heeh. Ya. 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 Ah, ya, nih. Ya. Ah. Montong-montong kok tuh di budi aku. La maso' ya? Adâ' la marè. La maso' ya? Coba lawak menurut. Kotak ji sè mrè Ivan, pon ya, Kak, yâ? Iyâ. Heeh. Ya. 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 Ah, ya, nih. Ya. Ah. Montong-montong kok tuh di budi aku. Ah.